Былыргы дьыллары быһылааннаах мындааларыгар урукку хонуктар охсуһуулаах уораҕаларыгар эргэтээҕи дьыллар иилээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ, аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыл силик бээлээх аан ийэ дойдунаан айыллыбыта эбитэ үһү. Хара байҕал хаймыыланан, күөх муора тулаланан, сымара таас аттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ буор үрүттэнэн, дуй буор кырыстанан, үгүс элбэх дьүһүлгэннээх, кэмэ суох киһилээх, сүөһүлээх, халыҥ баһаам харамайдаах, иилии чэчир симэхтэнэн айыы сирэ айыллан турдаҕа. Маннык бэйэлээх дойдуга ханнык быһыылаах киһи аймах киргиилээхтэр урааҥхай саха ордуктара олороллор эбит диэтэргит. Аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сир-сибиир ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ лаһа бараан дьиэлэр эбит. Кинилэр диэтэх дьон саллар саастарын үллэр үйэлэрин тухары сөрүүн сүөгэйинэн күөмэйдэрин чөлөрүттэн саамал кымыһынан сынааларын тарҕатан суон саалынан мохсуо бырахсан аһаан-сиэн атан бүтэн байан-тайан олорбуттар эбит. Маннык бэйэлээх дьон эдэр синэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн той төрөөбөтөх эбит. Көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, алаһа дьиэбитин баһылыктыыр, албан ааппытын аатытар оҕо-уруу дьолуттан олох матан эрэбит диэн олус хоргутар-хомотор буолбуттар. Дьэ ити курдук эмээхсин 80 сааһын туолута дьылҕа хаан дьайыытын уһугунан дугуммут ол оҕон төрүтэн түөлбэ күөл саҕа үөрүүлэр үрдээтэ, саар булгунньах саҕа саргылар өксээтэ. Маҥнайгы уолларын мааны бэйэлээхтэрин туйаҕын саҕатыттан чочугур чуоҕураттаах, дьороҕоно соту тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар. Дьэ ити кэннэ ийэлэрэ эмиэ ыарахан буолан ыйа кэлэн ыксаан, күнэ кэлэн күөрэнин чыгар аатта кэлгэн элбээтэ. Оҕонньоро соһуйан олоо-молоо көрөтүлээт олук буолбут лоппоһугар олоро биэрээт, сол буччу сорукка сылдьар сорук боллуруолу ыҥырарга суруйда. Лип хаан халҕанар тэллэ түһээтин кытта сол буччу сорукка сылдьар сорук боллуруолу ойон киирэн арылы тойон оҕонньор иннигэр дьүгдьүрүс гынна тоҥхойбохтоон ылла. Арылы тойон оҕонньор субу курдук диэн сорудахтаах буолла. Дьоһобо түргэн бэйэлээх дьөһүөлдьүтүм этэн баран эҕирийиэм иннинэ харахпын чыпчылытыам иннинэ аһыныгас санаалаах айыын уоралдьын эмээхсини ыҥыран кулу Сүрэҕи быары манньытар сиди сэбэрэлээх эмээхсин айыын уоралдьын эмээхсин долгулдьуйа хааман улуу тойон оҕонньорго тура хааман кэллэ. Уруй тускул айхал айылыа дии-дии сүгүрүйбэхтээн баран дьиэлээх хотун быыһын арыйан аргыый ааһа турда. Нохолор туттуммахтыҥ, хотуойдар хамсаммахтыҥ, уолаттар ойуурга бараҥҥыт, хатыҥ тоһоҕотуна саайыҥ, кыргыттар алаастан тахсан, ача күөх оттоҕолон тэлгэҥ. Тоҕус туруйа уолаттар сырсан бөтүөрүһэн тахсаннар үс хатыҥ тоһоҕотун орон оннугар саайдылар. Сэттэгэ талык кыргыттар сырсан кылбарыһан тахсаннар алаасын ача күөх отоҕун таҕан анныгар тэлгээтилэр. Аһыныгас наалаах айыыһыт көтөҕөөччү умайан күлүбүрүү турар аал уокка уйгу тунаҕа кута-кута алгыы сири турда. Уруй тускул айқал айылат ая керде турачы айыт хотун эбэмэҥнэ хоҕо бэриктээх биһиктээх оҕо мэчиктээх көҕөр курдук эмидэх күрэҥ маҥан баттахтах Үзүлгэн куккар үҥэн сүктэн эрэбиэн Аттах кыыс оҕото ана дуулаҕа кыыс оҕото тосхой Утаакы буолбатах хатан нүгэр куоластаах кыыс оҕо тыыр саҥата олорор дьоннор ойон туруохтарыгар диэри турар дьоннор олоро биэриэхтэригэр диэри иһинньэхэйдээн иһилиннэ. Кылааннаах кыыс тускулун туһугар чугас дойдулааҕы чуораанан түмэннэр ыраах сирдээх оболооҕунан хомуйаннар түөлбэ күөл саҕа түһүлгэн төрүттээтилэр туналыһыаҕы тургуттулар. Олоҥхоҕо муннаах буолар уоллаах кыыс үс кунаат үстээх саҕа үүннэр, түөрт кунаат түөртээх саҕа улаатылар, биэс кунаат биэстээх саҕа бэчидилэр. Кысырыс лытааҕылар эмдэй-сэмдэй эрбэлдьиһэн, эрбии тиһин курдук эрбэлдьиһэн, бургунас ынах муоһун курдук эгил-тэгил эрдийэн истилэр. Кыыс оҕо барахсан кыптыыга кыттыста, кыыс кылаан чыпчык хайа хатан иҥиирдээх, сытыы тахтаах сытыы тахтаах бухатыырга моһоннунна. Уол оҕо обургу буутун өтө холун тохойдон сиһэн сиһэтитэн күүстээхэ көрүҥнээх быһыыга быһыылаах бухатыырга моһоннунна. Үс былас өрбөөр үрдүктээх, биэс былас бэкээр систээх, дада дуурай сарыннаах, арылхай сытыы харахтаах, хорбоҕор уостаах, сырылас муруннаах, арыы саһыл идэстээх, дьүһүннээх бэрдэ, бэртээхэй киһи буолбут эбит. Дьэ, оннук курдук олордохторуна арай лип хаан халҕаннар тэллэ түһээтин кытта догдоон сонноох чуопчар саҥалаах сорук болуруол бар буо түстэ, ыллыы туойа турда. Аһыллаһытан, аһыллаһытан, туйахтарын саҕатыттан чочугур чоҕуратах дьороҕоно сото тойон дьөллүт бухатыыр, тоһоробо, тоһоробо, тусилиһин диэки орто дойдуга олох суйбут анды баалыры тойон оҕонньору чөркөйө түмэ хотун эмэхсин күҥҥэ көрүбүт кэрэгэйдэрэ сыһыралыма куһа хотугу холорукта халлан муус будулга дойду иччитэ тимир чохчерден обургу күрэтен илже барда илже барда чэй-чэй эренче туруктаас курудук дурда какка болаңын күлөр көһөн тыннарын эрэ хүтөңүө эрэ хүтөңүө онуоха туйаҕын саҕаттан чочугур чооҕуратта дьороҕоно суту тойон дьүллүүт бухатыыр субу курдук хоруйдаах буолла. Саналах айықан аймақтары анан менен аттаспыттарын аккастырга сатаммыт барар сирдере бағана үте болбатын келер сирдере кели үте болбатын саргыбыт салалы өрөгөйбүт үрдө диэтэ. Аргыттан тэһиннэй айҕаан аймахтарын Үтүө күнүнэн Хаҥалас улууһун олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Сэтинньи ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн Хаҥалас улууһугар Олоҥхо декадата аһыллар. Бу Олоҥхо декадата аһыллыытынан барыгытын Хаҥалас улууһун культура үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон Олоҥхо диэн биһиги норуокка, сахаларга бу уус-уран айымньы буолар. Кини биллэн турар биһиги бары кыра эрдэхпититтэн билэбит, сүдү күүстээх тыллардаах, былыргыттан саҕалаан дьон олоҕун-дьаһаҕын, кини күүһүн, кини кистэлэҥин барытын кэпсиир. Күн бүгүҥҥэ дылы биһиги бу уус-уран айымньыбытын олоҥхобутун илдьэ сылдьан, инники кэскилбитигэр, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр тарҕатабыт, бэйэбит үөрэтэбит, чинчийэбит. Ити курдук Хаҥалас улууһугар 2006 сыллаахтан Олоҥхо ассоциацията диэн тэриллэн үлэлии-хамныы сылдьар. Үс сыл тухары бүтэһик үс сылларбытыгар Олоҥхо ассоциацията уонна Хаҥалас улууһун культуратын үлэһиттэрэ биир былааны ылынан, биир сыал-сорук туруорунан бу дьоммутугар, сэргэбитигэр үлэни ыытабыт. Ити курдук биһиэхэ билигин үгэс буолбут тэрээһиннэрбит улууспут үрдүнэн элбэхтэр. Тиит арыыга биһи культурабыт үлэһиттэрэ сылын ахсын тэрийэллэр. Ыры Миисэ аатынан күрэх, улуустааҕы күрэҕи, Хаҥалас утума Олоҥхо бухатыыра диэн улуустааҕы фестиваллары, хас биирдии оҕо уһуйааныгар кыра оҕолорго аналлаах үлэлэр бараллар. Оскуолаларга уонна бу нэһилиэк культура кииннэригэр эмиэ күүстээх үлэлэр, сырдатыы үлэлэрэ, чинчийии үлэлэрэ бараллар. Маны дьэн эттэххэ, биһиги республикабытыгар сылын ахсын олоҥхо ыһыаҕа буолар. Хас улуус аайы сылдьан эрэн биһиги республикабыт правительствота Ил Дарханы өйөөн, өйдөөн бу олоҥхону тарҕатыыга, олоҥхону үөрэтиигэ, сайыннарыыга диэн сыллаах-соруктаах олоҥхо ыһыахтара ыытыллаллар. Бу манна Хаҥалас улууһа көхтөөх кыттыыны ылар. Бүтэһик үс-түөрт сылларбытыгар Хаҥалас улууһа бу олоҥхо ыһыаҕа буолар улуустарыгар тиийэн ити Нам буоллун, Алдан буоллун, Бүлүү буоллун, Горнай буоллун, Мэҥэ Хаҥалас буоллун, онтон да атын улуустарга тиийэн Хаҥаластар олоҥхо олоҥхону эмиэ үөрэтэбит, эмиэ тарҕатабыт, кыра оҕолорбутугар угуйабыт диэн көрдөрүүнү ыытаммыт, биһиги дьоммут, биһиги биир ньудулаахтарбыт ситиһиилэрэ үгүс элбэх. Олоҥхо ыһыаҕар ол курдук сылын ахсын ити ыытыллар хомуска күрэх, олоҥхону толорууга, оҕолор олоҥхону толорууларгар, оһуокайга, тойукка итинник күрэхтэргэ биһиги улууспутуттан сылын ахсын кыттааччыларбыт даҕаны, ситиһиилэрбит даҕаны элбээн иһэллэр. Бу маны ылан ырытан көрдөххө, улаата мин этиэхпин баҕарабын, биһиэхэ баар Арчы дьиэтэ норуот айымньытын дьиэтэ үлэһиттэрэ бу нэһилиэктэри кытта уонна культура үлэһиттэрин кытта, оҕо уһуйааннарын кытта, оскуолалары кытта үлэни күүстээхтик ыыталлара ыытыллара итиннэ көстөр. Оннуттан мин этиэм этэ бу билигин биһиэхэ олоҥхо диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Олоҥхону биһиги олох илдьэ сылдьабыт, олоҥхону чинчийэбит. Ити чинчийэн биһиги биир улахан билигин үлэбитин көрдөрөөрү сылдьабыт. Сотору кэминэн эһиги билиэххит, көрүөххүт, истиэххит. Бу биһиэхэ олорон ааспыт олоҥхону, фольклору хомуйбут, тиспит киһибит Егор Егорович Лукин Түммүт Дьөгүөр диэн кини үлэтин таһаарыахтаахпыт. Кини үлэтин чинчийэн, ырытыһан үлэлэспит киһибит, норуот айымньытын киинин директора Лидия Васильевна Харитонова буолар. Бу үлэни биһиги Хаҥалас улууһун управлениетын, культураҕа управлениетын өйөөн, өйдөөн уонна куоракка баар чинчийии институтун үлэһиттэрин кытта бииргэ таһаарылаахтык үлэлээбит биһиги биир проекпыт буолар. Бу улахан үлэ диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Лидия Васильевна хаһыс даҕаны сылын бу үлэни ыыппыта. Культура үлэһиттэрэ тэбис-тэҥэ кинини кытта сылдьан бу Егор Егорович Лукин олорбут сирдэригэр Чурапчыга, Горнайга бара сылдьаннар чинчи үлэтин ыыппыттара, ахтыылары хомуйан тураллар. Онно бу Егор Егорович Лукин үлэтэ чинчийии институтугар хараллан сыталлар этэ. Ону барытын дьоҥҥо көрдөрө, аахтара, сырдата диэн биһи кинигэ быһыытынан маны таһаардыбыт. Онон күндү биир дойдулаахтарбыт, биһиги саха норуота, аҕыйах ахсааннаах норуоттар син биир буолабыт. Күн бүгүҥҥү ылы бу биһиги сахалар уус-уран айымньыларбытын, ону тэҥэ олоҥхобутун илдьэ сылдьарбытыттан, тарҕатарбытыттан олуһун диэн үөрэбин. Хас биирдии үлэһиткэ, хас биирдии кыттыны ылбыт дьоммутугар барҕа махталбын тиэрдэбин уонна Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиннэрбитигэр көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабын. Аргыттан тэһиннэй айҕаын аймахтарын. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр! Олоҥхо хомус декадалара арыллыбыттарынан Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтин норуот айымньытын киинин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэлиибит. Биир дойдулаахпыт Платон Савич Семенов Хаҥалас улууһун иккис Малдьаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Норуот ырыаһыта СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, ырыаһыт, импровизатор Платон Савич Семенов быйыл 145 сааһын туолла. Кини айымньылара Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр биллибиттэрэ. Ол курдук Ленин туһунан ырыа, сэрии, кыайыы, балык бултааһына, ыһыах ырыата диэн айымньылар киирбиттэрэ. Саха биллиилээх фольклориһа биһиги биир дойдулаахпыт Георгий Устинович Эргис Ырыа Былатыан тылынан суруллубут үһүйээннэрэ 1960 сыллааха СССР наукаларын издательствотын тахсыбыта Исторические предания и рассказы якутов диэн кинигэлэрэ ааҕааччы киэҥ сэҥээритин ылбыттара. Норуот ырыаһыта Платон Саввич Семенов Ырыа Былатыан диэн кинигэни 2014 сыллаахха Хаҥалас улууһугар буолбут Олоҥхо ыһыаҕар филологическай наука кандидата Самсонова Тамара Петровна хомуйан таһаарбыта. Билигин эһиги иннигитигэр Арчы дьиэтин норуотун айымньытын киинин үлэһиттэрин толоруутугар Ырыа Былатыан айымньыларыттан тойугу истиэҕин. Аргыттан тэһиннэй айҕаан аймахтарын. Түстүлэр Ыарахан танканан ныһыйа тэбистилэр, уоттаах буомбанан тоҕута тэптэрдилэр. Бэргэн буулдьанан мэйигиннэрдилэр, ыстал буулдьанан ыйыһыннардылар. Улуу Сталин салалтатынан герой маршалларбыт дьаһалларынан туйгун генералларбыт хамаандаларынан Ийэ дойдубутун көмүскээн үөрүү-көтүү үксүөҕэ, дьол тоску улаатыаҕа. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Хаҥалас улууһун олохтоохторо! Барыгытын Олоҥхо уонна хомус декадалара аһыллыбытынан итиитик-истинник культура үлэһиттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Мин бүгүн эһиэхэ саҥа кинигэни билиһиннэриэм. Ол курдук «Собирательская деятельность корреспондента Егора Егоровича Лукина в контексте становления якутской полевой фольклористики» диэн ааттаан саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Бу кинигэ ананар биһиги биир дойдулаахпытыгар Булгунньахтаахтан төрүттээх Егор Егорович Лукин түммүт Дьөгүөр тус олоҕор уонна айар үлэтигэр. Кинигэни Хаҥалас, Горнай улуустарын муниципальнай оройуон администрациялара үбүлээн таһаардылар. Дьокуускайдааҕы гуманитарнай чинчийэр институт редакцията 2019 сыллаахха 300 экземпляры бэчээттээн таһаарда. Ол гынан баран пандемиянан сибээстээн быйыл күһүн бүттэ эрээри биһиги бу кинигэни илиибитигэр тута иликпит. Бу кинигэ тахсарын биһиги олус диэн кэтэспиппит. 2017 сыллаахха ытык киһибитин үтүө аатын ааттатар, үйэтитэр сыалтан кини олорон үлэлээн ааспыт сирдэринэн экспедиция по сбору материала творчества Егора Лукина түммүт Дьэгиэр, посвященный столетию со дня рождения диэн ааттаан мин проекпынан экспедиция тэрилбиппит. Онно үлэлээбиттэрэ. Гуманитарнай чинчийэр институт филологическай наукатын кандидата Мохоплева Светлана Дмитриевна, Егор Лукин кыыһа Любовь Егоровна Санникова, Хаҥалас улууһун культураҕа салалтатын үлэһитэ Егор Егорович Варламов буоламмыт Горнай, Чурапчы, Хаҥалас улуустарынан үлэлээбиппит. Бу үлэ түмүгүнэн Егор Лукин 100 сааһыгар анаан ахсынньы ый түөрт күнүгэр 2018 сыллаахха кини төрөөбүт дойдутугар Булгунньахтаахха «Забытые собиратели олоҥхо» диэн ааттаах улахан тэрээһиннээх бэһис өрөспүүбүлүкээнскэй таһымнаах форум ыытыллыбыта. Ол үлэ материалларынан олоҕуран бу кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэ аан бастакыннан биллибэт корреспонденнарга анаммыт кинигэ буолар. Кинигэ 242 страницалаах бастатан туран фольклористика историята олохтонуутуттан саҕаланар, кинигэ икки чаастан турар. Бастакы чааһыгар бэһис республиканскай форум ыстатыйалара, дакылааттара киирдилэр. Иккис чааһыгар Егор Егорович Лукин кыыһа Любовь Егоровна Санникова аҕатын туһунан ахтыылара, экспедиция материаллара, приложение быһыытынан Егор Лукин фольклорнай материалларын ыйынньыга киирдэ. Бу кинигэ төрүт культура специалистарыгар, этнографтарга, культурологтарга, искусствоведтарга, фольклору сэргиир дьоҥҥо аналлаах кинигэ буолар. Төһө да уустук кэмҥэ олордорбут, кинигэбитин сүрэхтиир баҕа баһаам, билигин ол туһунан кэпсэтии чинчийэр институттары кытта биһиги үлэлиһиллибит. Онон табылыннаҕына бу тохсунньу ыйга биһи бу кинигэбитин сүрэхтиэхпит диэн эрэн аһаныыбыт. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Аргыттан тэһиннэ